Mișto ai, mă. Ei, mi-take. E tundu, pilni. E tundu. Tead küll, mida ma mõtlen. Ei, ma pole aimugi. Tore. Sa oled segi. Oi. Lõpeta ära. Okei. Okay. Sa vaikid, jah? Sa ütle, mis iganes, mida sa tahad. Sa ei vastaks nagu nii. Miks see kõik peab nii keeruline olema? Keeruline? Kas me saame korraks maha rahuneda? Ma ei usu.